Nyob zoo cov phooj ywg, zoo siab tos txais nej los koom nrog HMKK channel. Thov caw os mog. Nyob zoo na cov niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej cov uas nej paub kuv lawm los pom kuv hauv no txhob luag luag na. Ho nej cov uas nej tsis tau paub kuv dua los pom kuv hauv no kuj zoo siab uas tau paub nej na. Txawm nej yuav zoo siab thiab tsis zoo siab uas tau paub kuv los kuv tsis xoom cai na, ok. Kuv los kaw zaj video hnub no yog kuv xav los kaw txog lub tswv yim uas hais tias koj yuav ua ib lub nka laj na, coj los siv hauv vaj hauv tsev no koj yuav ua li cas thiab yuav raug nyiaj raug txiaj tej ntau npaum li cas na, ok. Yog koj yog ib tug uas koj tseem tab tom nrhiav txog lub tswv yim no, kuv xav hais tias zaj video no yuav pab tau koj me me na. Txhob ua siab deb, ua siab ntev tos saib seb koj puas nyiam. Yog muaj tej qhov dab tsi uas koj saib koj tsis to taub los sau ntawv hauv qab na, sau ntawv hauv qab kuv yeej yuav respond nej cov lus noog txhua txhua tus na, ok. Kuv los kaw zaj video no yog thawj thawj zaj uas tso rau kuv tus YouTube na. Kuv yuav thov neb nam kuv tus kheej me ntsis pes thas kas hnub no. Ua siab ntev na. Tiag tiag kuv tus YouTube no ces kuv twb ua puag xyoo 2006 2007 los 2005 ntawd lawm, nco tsis tau zoo lawm, tsuas yog ua coj los mus saib movie lauj, tau sau comment rau lawv tej movie lauj no xwb na yog. Ces hnub no kuv xav tias kuv yuav los tso qhov video no rau hauv no, txawm tias yuav pab tau peb thiab pab tsis tau peb los kuj yog ib qho kev zoo siab ntawm kuv na. Yog koj xav tias kuv cov video no los yog kuv lub tswv yim uas yuav los ua cov video no yuav benefit peb Hmoob thiab ces kuj pab support kuv na, pab nias tsa taub teg rau kuv nkaus xwb ces yeej zoo siab kawg lawm na. Tom ntej no kuv yuav los ua txog uas kev ua vaj ua tsev yuav ua li cas, kuv yuav los piav txog tej building code, city code tej no rau peb sib cog kawm ua ke na. Kuv kuj, yav tas los kuv kuj muaj cov phooj ywg xav kom kuv design cov shed, nej ua rau nram backyard nej tau tso nej tej nyuag cav txiav nyom lauj, tau tso nej tej nyuag riam, tej nyuag hlau, tej nyuag khoom ua liaj ua teb, tej nyuag cav khawb av ua teb tej no no yog. Tab sis mas kuv kuj tsis tau muaj sij hawm, qhov tseeb tiag kuv kuj design tau ib lub lawm, tiam sis tsis tau muaj sij hawm coj los a thib npais hais tias vib thi ua no yuav ua li cas rau li cas xwb na. Ces lub kuv design ntawd ces kuv yeej ua tau rau nram kuv qaum tsev lawm os, tam sim no yeej nyob nrad na. Es kuv mam li muab cov duab tso rau no, nej saib thiab seb tawm tswv yim thiab seb tawm comment thiab seb puas zoo nkauj txaus na, sau ntawv rau hauv no ua kam nplas cai. Yeah, kuv tus kheej ces kuv lub npe tiag tiag hu ua Zeb na, lub niam thiab txiv tua qaib hu Plig no yog. Ces kuv yug xyoo 1979, yog me es hnub na, ces kuv yawg thiaj muab kuv hu ua me es. Es ua li cas los xij, kuv tseem muaj lub npe hu ua Ntxawg no thiab, rau qhov tias kuv lub npe Zeb no mas sau ntawv Nplog ces yos xa la es maiv thu no yog. Ces tus maiv thu ntawd ces sau nrawm nrawm ces mus ntsis zoo li xa la i, ces uas kuv cov phooj ywg kawm ntawv ces lawv hu kuv ua Ntxawg no na. Qhia li ntawd rau peb cov kwv tij phooj ywg YouTube txhua leej txhua tus, yog nej pom kuv txhob luag luag, nyem tsa ntiv tes xoo no thiab, los yog hais nyob zoo rau kuv hauv qab no thiab na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam nyiam kev lom zem, nyiam nyiam online no mas, nyob rau xyoo 2005 ntawd, kuv yuav piav me ntsis txog uas kuv lub neej qub qab rau nej luv luv xwb na, ua siab ntev. Xyoo 2005 na, ces kuv muaj hnub nyoog 24 xyoos, kuv tab tom nyiam tham hluas nkauj, nyiam nyiam kev lom zem ces online txhua txhua hnub lauj na. Thaum ntawd mas kuv muaj hluas nkauj coob coob os. Thaum ntawd mas kuv muaj hluas nkauj coob coob, niam loj niam yau niam nrab niam ob peb tug nrab li nyob hauv na. Ces koj lub foos mas ib hmo ib hmo mas koj qhib mas koj tsaug zog los koj yeej tso koj lub foos ntawd li, rau qhov koj cov niam ntawd mas lawv tsis pub koj mus tom tej li os, lawv tias koj tsaug zog lawm los peb xav mloog koj ua pa li no na. Ces kuj tom qab kuv ua ua si tham tham hluas nkauj online ntawd tau ib nyuag xyoo, ces kuv kuj npwj na, kuv kuj npwj, kuv kawm npwj ces kuv zoo li txhua yam yog cuav xwb na, txhua yam zoo zoo, txhua yam ntawd zoo li yog npau suav xwb, pw tsis los ces pawv tag. Thiab uas muaj tej tug tso duab cuav xwb ces koj teem mus ntsib tom tej no loj li loj lossis laus li laus xwb lauj no ces kuv kuj txiav txim siab tias kuv tsum kuv nrhiav qhov tiag tiag ua na, ces kuj txiav txim siab tham hluas nkauj tham tiag tiag na. Ces yuav poj niam lauj, ces muaj me tub me nyuam coob li coob lauj, ces kuv busy ces tau 10 xyoo no kuv tsis tau los rau hauv online los rau hauv public no ib zaug kiag na. Tsuas yog los saib tej movie Hmoob me ntsis, los mloog nkauj me ntsis no xwb na, yog kom los zaum los nrog nej tsim kev lom zem, los tsim kev lom zem rau nej no ces kuv tsis tau los ua tau muaj 17 18 xyoo, 20 xyoo no na. Hnub no kuv kuj zoo siab uas kuv kuj xav tias yog lub caij lub nyoog lawm, tsam no laus lawm yuav paub tias qhov twg khuam qhov twg tsis khuam lawm ces kuv thiaj li xav tias kuv rov qab los nrog peb Hmoob tsim kho peb Hmoob na. Txawm tias kuv tsis txawj tsis ntse, kuv tsis paub dab tsi ntau los kuv kuj los tham raws li qhov kuv paub na. Ok, ntev ntev lawm ces kuv los nkag rau uas kuv qhov video no na. Qhov video qhov paub mais hnub no yog kuv xav los xav nawm lub sij tias yuav ua li cas thiab uas yuav raug nqi li cas na yog. Ces ntawm no na, ntawm no uas thov txim os, kuv yuav click mus click los lub mouse no ces yuav nrov kuj click kuj click os. Es kuj thov txim ntau ntau sawv daws. Lub sij na, lub sij ces muaj khab naj yog uas 40 npaim 100 na, 40 fij npaim 100. Ces nws vov cov xeem kas xis hlau na, cov xeem kas xis hlau thiab nws xov cov xeem kas xis hlau tag nrho xwb os. Ntawm no ces yog qhov uas luag, qhov ncua luv na, qhov ncua luv no ces yog 40, qhov ncua ntev no na, qhov ncua ntev no ces yog 100 na, 100 fij na, qhov no ces yog 40 fij, 40 fij npaim 100. Ces lub ruv na, lub ruv yog kuv siv cov ntoo cov post frame na, cov post frame qhab tse. Koj ua koj xwb los yeej tau, koj mus ntiav mas naj ua los yeej tau na, los yog Home Depot ua los yeej tau na. Kuv siv tus top coat no yog tus 2 npaim 8 na, 2 npaim 8, 2400 na, 2400 nkej. Ho tus bottom no yog tus 2 npaim 6, 2400 nkej na. Qhov no mas kuv tsuas yog lam muab coj los tham vim rau qhov yog tias nej yuav ua nej no ces nej tau mus yuav cov ntoo no thiaj khov na, thiaj khov nej lub ruv na. Hais txog tus qhab tse no ces kuv tseem muaj uas lais lab ias nyob nram qab na, nyob nram qab no, ces mam li sib cog saib no na. No yog lub nrog tsev na, lub nrog tsev kuv ua 40 npaim 100 na, npaim 100. Ces uas cov ncej no yog 8 feet na, 8 feet apart, 8 feet apart na. Nws muaj peb hom ncej xws li muaj tus ncej tus xis ib no, ces tus xis ob no na, ces tus xis peb no. Cov ncej no laj iaj tseem muaj nyob nram qab nrad thiab, ib pliag kuv mam tham ntxiv. Ces lub tsev no ces nws yog xov hlau thoob plaws, tsis muaj qhov rooj qhov rai ntau na, tsuas yog muaj lub qhov rooj nkas laj loj nyob ntawm no thiab uas lub qhov rooj me nkag no nkaus xwb. Lub tsev no mas kuv design special rau peb uas cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau California thiab uas nyob rau Oklahoma uas nej xav ua coj los cog paj qaum ntuj na, kom nej control tau nej qhov cov temperature hauv kom nyob raws li nej siab nyiam no puas yog? Ces kuv thiaj xav hais tias kuv tsis ua qhov rooj ntau na, kom tsis txhob dim pa thiaj yooj yim rau yus control temperature. Ces lub tsev no yog qhov xov hlau sab nraum no na, xov hlau sab nraum no cia li xov ntaus cov xam kav xis hlau ntawd rau cov ntoo 204 uas tav no xwb. Ces hauv no ces tso cov insulation es cov 4x8 insulation na. Kom tab tom dhos daws, dhos daws, dhos daws na, ib daim ib daim ib daim dhos daws tuaj mus rau saud na, ok. Daim slide tsuas ntxiv no ces yog lub khoo las kha na, lub khoo las kha uas koj saib puag saum ntuj tuaj rau hauv na, zoo li koj saib map tej no. Ces cov no yog cov uas qhab na, cov qhab, ho cov no yog cov uas qhab ru na, cov qhab ru kuv tsis paub tias xyov kuv hais puas yog tiam sis uas li ntawd ces qhov no yog qhov kuv lam muab ua hais tias qhov no yog qhov xam kav xis wall no xwb na, kom peb ntsia tawm qhov phaj hais tias yog zoo li cas no xwb os. Hauv no yog luas nyaus ntawm lub frame los yog lub khoo xaj na. Ces cov no yog cov 204, cov 204 rov tav na, rov tav. Ces nws yog ib tug no nws yog 2 feet center na, nws yog 2 feet center. Ces hauv qab no, ntawm no yog tus taw ncej, tus taw ncej, tus taw xi mas na, tus taw xi mas uas nej yus cog ua ntej rau hauv thiab cog daim bracket, daim column hlau uas bracket los nej yuav muab ntsia tus column rau no na. Ces lub tsev no qhov siab yog 12 feet na, 12 feet. Ces uas tiag tiag ces yog uas 40 by 100 by 12 na, qhov siab yog 12 feet. Txuas ntxiv mus qhov no yog lub frame kuv lam muab tiab ib nyuag nrab no rau peb uas kom pom, kom lub zais muag pom hais tias ok, lub tsev no kuv ua qhov frame no kuv yuav ua li cas no na. Ntawm no yog lub nkas laj, ces no yog lub qhov rooj os. Ces uas no yog cov qhab, ces cov no yog cov qhab ru. Ces tus no na, tus no tus kuv xav tham txog na, tus no yog kuv yuav nej ib tug ob rau na, ob rau, tus puag saum kawg no na, tus ob rau, number ob xwb los yeej tau na, number ob xwb los yeej tau os. Yog tias nej muaj nyiaj nej xav ua kom khov tshaj no ces siv number yog 2100 na, thiaj khov. Ntawm no yog lub kaum tsev na, lub kaum tsev uas thaum nej ua nej cov qhab tse los sib cob li cas no na. Ntawm no ces yog tus ncej uas, tus ncej rau npaim rau na uas kuv siv cov ob rau no peb tug na, cov ob rau no peb tug ply na. Muab ply ua ke na, muab tso ua ke ces koj mam ntsia cov ntsia hlau no rau. Yus ua yus xwb los yeej tau, ho yus mus ntiav mov noj ua los yeej tau na. Ces hauv no no ces tus nruab nrab hauv no muab txiav, muab txiav li no ces tus qhab tse los saum no los no ces los dhos kiag rau kis hauv nruab nrab no na. Ho tus tom ntug no no ces cia li ua hauv no tuaj xwb os, ces cia li ntsia tus qhab tse uas tus end los tus end qhab tse no rau xwb na, npuab kiag tom ntug no. Ces nws thiaj nrog cov hauv no sib txig na, thaum koj xov hauv no tuaj ces thiaj teb sib txig zom tuaj ti nkaus puag saum no na. Ces koj thiaj zoo ntsia thiaj khov na. Tus qhab tse tus end no mas nws txawv zog cov thiab os, nws muaj cov uas tav ntawm no na, yog nws muaj cov tav no na. Ces nws muaj cov tav no no ces koj ntsia no tuaj ces ntawm no los koj ntsia cov vov no, cov xov no tuaj los yeej teb npuab kiag npuab kiag no tuaj mus puag saud na. Ok. Yeah, nyob rau qhov no, qhov frame no ces kuj tham me me li no. Ntawm no yog tus qhab tse no, tus qhab tse kuv kuj muab teb laj iaj rau no. Ces txawm koj mus xaj mas noj ua na, koj mus xaj mas noj ua los yeej tau, ho koj order na, koj order lawv ua los yeej tau na. Ho yog koj tsis order koj cia li mus yuav ntoo los txiav xwb los yeej tau na, yus txiav ntoo yus coj los ua yus xwb yeej tau. Yog koj ua koj xwb ces koj txuag tau ib nrab nqi na, xus mus tias tus ntoo no na, xus mus tias tus ntoo tus N no yog 300 na. Ces koj mus yuav ntoo, koj mus yuav ntoo ces yeej tsis lam txog 300 ib zaug li na, koj mus yuav ntoo ces heev kawg tus no, tus 24 feet 2 by 8 no ces heev kawg 10 duas na, heev kawg 15 duas no xav. Ces ob tug no ces nyuam qhuav 30 duas. Ces tus ob rau hauv no ces 20 feet ob rau hauv no ces heev kawg ib tug 14 duas tej no na, ces ob tug yog nyuam qhuav 28 duas tej no xwb. Ces koj txuag tau nyiaj ntau na, ho cov 2 by 4 no xwb ces yeej tsis kim na, cov 2 by 4 no xwb ib tug no tej zaum xya yim duas xwb. Ok. Ces cov uas ntoo ces kuv yeej muab teb laj iaj rau tom no, kuv yeej muab teb laj iaj rau ntawm no. No yog lub angle 32, 32, tus no yog tus no na, ces lub angle yog lub no. Ces nej mus yuav rab xos ntawm tab laj los xwb ces nej txiav kom raws nkaus cov no xwb ces nej ua yeej dhau dhau li na. Ces tus ntawm no no ces yog tus, I think yog tus no. Ces tus no no ces yog tus no. Ok, ces tus no no ces yog tus no. Ok, ces tus no no ces yog tus ntawm no. Ho tus blinker lawm qhab tse na, tus qhab tse tus ruv tus cov nyob hauv lub nrab ces yog tus no, ces nws muaj tus no thiab tus no thiab ob tug tom ntug no xwb, nws tsis muaj cov tav no na, cov hauv lub nrab na. Ho tus khuaj, ob tug khuaj no ces kuv yeej muab teb rau hauv no tib si na. Tus top khuaj yog tus no, 2 by 8 yellow pine, top khuaj, 2 by 6 yellow pine top khuaj na. Ces angle 18.4, lub angle ntse no na. Ho tus ruv saum no ces yog 71.6 na los yog point 5 los yeej tau. Ok. No ces yog cov ncej, cov ncej uas puag ta kuv twb tham me ntsis txog cov ncej uas number xim ib xim ob xim peb no yog. Ces lub taw ncej ces yog tus xi mas na, koj ua lub taw ncej no tuaj ces koj mam ntsia daim hlau no na. Koj ntsia no yog tus hlau ntev ntev os, koj ntsia rau qhov xi mas os, no yog daim hlau os. Koj ntsia daim hlau ces koj mam npauv ob tug npauv thiab ob tug ntsia hlau rau tus ntoo saum no los rau lub taw ncej na ces thiaj khov. Ho saum lub ruv, tus tom kaum no, tus tom uas ob sab uas maum kaum no ces koj txiav tus tus li no xwb na, koj txiav tus tus no xwb tsis cas pes ua angle li os, ces koj txiav kiag tus ob kaum no xwb ces yog nws qhov actual length os. Ho tus no no ces nws muaj angle rau qhov tias koj yuav lub ruv los no ces koj yuav vov raws li no ces koj txiav kom lub angle no ces tus qhab tse los kiag li no, los dhos kiag rau kis no na. Ok, kis no na, kis khoob no, ces thiaj li uas, thiaj li khov. Qhov actual length ces yog 12, 11, 3, 16 na. Ho lub no na, tus hauv lub nrab no ua ntej koj yuav coj los ua no ces koj txiav no no 12 kiag no ces koj txiav kiag qhov tus hauv no 12 kiag ces koj coj los ntsia ua ke no rau ces yeej yog lawm na, yeej yog lawm ces qhov ntawm no rau saud ces yog 10 thiab ib, 13, 16. Yeah, ntawm no yog qhov vov na, no yog qhov vov. Qhov vov no ces uas cov vov ntawm no na. Qhov vov ntawm no ces uas yog 22 na, 22 fee na, 22 fee. Ces koj cia li mus nram tab laj xaj lawv txiav kiag tib co, cov 22 fee no xwb. Kuv yeej muab laij tib si los, kuv yeej muab laij tib si hais tias yog raug pes tsawg daim los ces kuv yeej muab sau laj iaj rau hauv cov schedule no na. Ces kuv yuav tsis tham ntau. Ces cov wav ces koj txiav sib nte zus xwb na, 90 degree sib nte zus xwb. Qhov kuv yuav los tham me ntsis ces yog ua cov xov ntawm no na. Cov xov no no ces ua kuv pib kiag hauv nruab nrab na, hauv nruab nrab kiag hauv no na, muab thawj daim coj los tso kiag hauv nruab nrab. Ces koj ntsuas kiag tom no los rau ntawm nruab nrab no na, yog 20 feet na. 20 feet ces koj muab daim ntawv tso kiag nruab nrab, kem kiag nruab nrab no, ntsuas kiag nruab nrab no ces tua kiag rau xwb na, ntsia kiag rau xwb. Ces lub angle ces yog 71.6 ntawm no na. Qhov no yog qhov 19 thiab 4 feet na, 19 4 feet no ces koj ntsuas kiag qhov nruab nrab no koj txiav kiag tus no tas na. Ces koj mam li tso, koj tso kiag rau lub angle 71.6 na. Ces qhov no yog lub angle koj lub tsev no na, qhov slope ntawm koj lub tsev no na yog. Ces koj mam tso kiag daim thib ob los mus ces yog 18 10, daim thib peb mus ces 17 10, 1 feet 1 feet los mus na. Ces kuj yooj yooj yim xwb, kuj tsis muaj dab tsi nyuaj. Yog yus ua yus, yus muaj neeg teg ib ob tug, yus pab txiv tub ib tug tuav rau ib tug ntsia xwb ces yooj yim heev na, yooj yim heev. Hauv qab no kuv yuav los tham txog khaub khaub me ntsis. Lub tsev no yog 40 by 100 na. Es kuv yuav los tham txog me ntsis txog uas kev siv nyiaj yuav coj los ua lub tsev no na. Qhov thib ib no yog cov xuab zeb na, cov gravel koj yuav coj los pua koj lub tsev na, ces koj yuav tsum paub tias koj lub tsev no nyob rau qhov chaw siab qis npaum li cas, puas tsawg cubic foot tej no, ces koj thiaj paub coj los laij koj qhov no na. Ces koj coj koj qhov polymer ntawd coj los tso rau no ces koj times qhov tsib dua no ces koj tau dollar per cubic na, cubic foot na. Ces ntawm no tus nqi kuv twb mus saib hauv tab laj me ntsis yog 5 dollar no tau ib half cubic. Hauv qab no yog qhov footing na, hauv qab no yog qhov footing, yog cov taw pob zeb puag ta na. Es kuv kuj tsis tau paub hais tias yuav siv ntau npaum cas, nws tag nrho yog 36 tus pob zeb. Kuv kuj xav tias qhov no yog tias yus xav muab laij tiag tiag los yeej tau thiab na. Koj pais nram tab laj koj mus saib lawv cov hnab xi mas na, lawv tias lub hnab no them tau puas tsawg cubic tej no ces koj muab coj los laij xwb na, hais tias koj lub no, yog hais tias koj tus phooj ywg twg yog tias koj xav tias koj yuav ua tiag tiag, koj xav kom kuv laij los koj comment rau hauv qab no kuv mam laij na, yooj yooj yim xwb, kuv yuav take sij hawm li plaub tsib nas this ua xwb na. Kuj tsis muaj dab tsi. Tej qhov no kuv xav hais tias yog ua tiag tiag lawm mas ua los yeej tau na, yog muaj siab tiag xav ua tiag tiag, yog laij yooj yooj yim xwb. Tab sis qhov tseem ceeb ces koj yuav tau mus saib ib lub hnab xi mas uas koj yuav siv tiag tiag ntawd na. Yuav saib lawv lub hnab xi mas cov information ntawm lub hnab xi mas ntawd tias nws them tau npaum li mas npaum cas no yog, ces koj thiaj coj los ua ces koj coj los laij ces thiaj tau na. Ho column tus bracket no ces yog tus hlau uas tom, muab tus ntoo tso saum no los nws tom no na. Tag nrho 36 tus na, kuj kim kawg thiab, ib tug no ces yog 55 dollar na, ces raug li 1900 tej no. Cov uas ncej na, cov post no, cov pole na uas koj coj cov ncej tse ntawd na, yog 36 tus ces ib tug no 100 tawm thiab. Ces uas koj yuav poob li 5000 tej no. Cov qhab tse yog tag nrho 15 tug, ob tug end na, ok. Ces 13 tug no yog cov regular, ib tug yog 200, ces poob li 3000. Ces ob tug end, ib tug no yog plaub, ib tug 300, 315 kiag thiab ces poob 600. Ces cov 2 by 4 no kuv twb muab laij tag nrho yog 200, cov 18 feet na, 204 tug, ib tug no 11 duas xwb na, ces twb yog raug li 2000. Cov 2 by 4 16 feet no 24 tug, ib tug 9 duas, ces yog 200. Tom no yog cov part number kuv twb mus nrhiav hauv cov tab laj na, kuv mus nrhiav cov tab laj, mas noj tej no na coj los tso rau no ces koj mus nram tab laj koj muab tus phoj no npawm no rau lawv xwb ces lawv yeej phau tau qhov tus khoom, qhov khoom ntawd los rau koj na. 2.48 fij yog 12 tug, ib tug 3 duas, 47 duas. Ces 2.6 no yog qhov uas ntawd na, qhov uas ntsia lub khoo, qhov saum top na, qhov saum top saum no na, tus no na, tus 2.6 na, tus no na, tus no. Ces, yeah, 12 tug ces ib tug 13 duas, tus 2.6 no ces poob li 160 tej no. Tus 2.6 20 fij no ces plaub tug kuj poob li 50, 60 duas kiag. Sab schedule tom no ces yog cov vov na, siv cov vov yog cov 38, cov 38, 12 no ces yog, cov no yog cov xov, 38, 12, 10, 12, 10, rau qhov tias koj qhov actual length yog qhov no ces koj kuj phwj me ntsis ntawd, 68 tus ces yog 36 phav na. Ces cov no yog cov xov, yog raws ob sab mus 10 ces kuv kuj muab laij li no, qhov qhau li no. Ces no yog pab mas xwb na, tiag tiag qhov no kuv sau yuam kev xwb, qhov no yog 22 na, 22 yog cov vov na. Ces kuj qhov total tag nrho ces kuj cov vov ces kuj yog 4 phav. Ces qhov total tag nrho luam luam, qhov no estimate xwb na, estimate yog 20 phav. 20 phav no ces tshuav cov xuab zeb uas nej yuav coj los ntawd ces coj ntxiv cov xuab zeb. Cov xuab zeb no ces tej zaum cov xuab zeb no mas kuv pab mas hais tias yuav add li 2000 dollar tej no na, cov xuab zeb na. Ok, ces cov xi mas na, cov xi mas ces yuav add li tias 500 tej no xwb. Cov taw xi mas taw ncej na, 500 xwb tsis yog 5000. Ok, ces uas dhau ntawd lawm no ces kuv xav liaj lub tsev no kiag na, lub tsev uas 40 feet by 100 feet no na. Ces kuv muab ua tus lej koom koom na, 25 phav na, 25 phav dollar ces koj ua koj xwb na, tsis laij koj tej nqi zog na. Complete na, complete, 25 phav koj twb yeej ua tau na, lub tsev uas nkaj laj na. Ok, es kuv muab laij qhov qhau ntawd xwb, yog tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg nej xoom cai los no ces uas nej tuaj yeem ua tau. Yog tias nej leej twg xoom cai no ces email na, email rau kuv, kuv mam email rau nej qhov PDF no nej coj mus phiv caj lab nas seb ntxim ua puas tau. Yog qhov twg tsis tau tau los kuj comment rau hauv qab no kuv mam muab tham kom laj iaj na. Qhov twg nej xav tias koj tham tsis yog no los kuj zoo siab na, zoo siab uas yuav tau nyeem nej cov comment los yog nej cov uas kev pom. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau koj lub sij hawm. Kuv zaj video tom ntej no ces kuv yuav los ua txog lub shed na, lub shed uas koj ua rau nram backyard es koj tau tso koj tej cav txiav nyom los tej nyuag hlau ua teb los tej nyuag riam txuas tej no na. Ok, los yog tej nyuag cav uas khawb av ua teb tej no. Es kuv yuav muab lub shed no coj los tso tham a thib npais khov kho li no rau peb. Qhov tseem ceeb ces yog nej xav ua ces nej uas xav tau kuv qhov PDF no los kuv mam xa rau nej na, kuv mam xa kiag qhov design no rau nej coj mus sim siv saib puas tau. Los yog nej xav kom muab design kom laj iaj zog los kuj, kuv muaj sij hawm kuv kuj pab nej na. Kuv twb txiav txim siab tias kuv yuav los ua pab rau peb cov kwv tij neej tsa uas nej muaj khuam tooj kas lawm ces uas li cas los kuv yeej yuav nrhiav lub sij hawm coj los pab li qhov kuv pab tau na. Kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm full time, Mas kuv yeej tsis muaj sij hawm ntau ntau thiab, tiam sis kuv yeej yuav kom laj laj iam li koj ua rau li kuv niaj hnub ua hauj lwm rau company, kuv yuav ua tej qhov me me xwb los yuav tsum muab coj los draft kom laj iam rau lawv no ces kuv yuav ua tsis tau li ntawd, tab sis kuv yuav muab draft khov khaub li no xwb. Yog peb Hmoob mas kuv yeej ntseeg tau tias nej saib qhov no xwb ces nej yeej paub ua li lawm, nej yeej ua tau lub tsev coj los siv li lawm na. Ces kuv yeej paub tias peb cov Hmoob mas peb nij li cas xwb, ho Meskas lawv mas lawv yuav nij ua raws nraim li ntawd xwb mas lawv yuav nij ua kom koj yuav tsum design kom thwj thwj rau lawv xwb. Yog tias koj ua me me xwb tsis thwj ces lawv yeej tsis tseev li yog. Ces ua li no na, kuv qhov video ces tej zaum kuj muaj li no xwb. Es kuv tham me ntsis txog Meskas, kuv thiaj tham txog uas lawv qhov professional, qhov laj laj iam mas koj ua mas koj ntaus ntawv, koj ntaus space, double space tej no xwb mas lawv twb tsis tseev na, lawv twb kom koj rov qab muab kho xwb os. Tiam sis peb Hmoob mas peb tsuas ua kom siv tau xwb ces ua kuv xav tias me me li no xwb los tej zaum yeej pab tau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej toob kas lawm na. Es txawm yog tsis tau tshuav qhov twg tsis to taub los sau ntawv rau hauv qab na, kuv yeej zoo siab yuav teb nej cov lus noog thiab kuv yeej zoo siab uas yuav tej qhov yuav muab coj los draft kom laj iam zog rau nej los kuv yeej ua tau na. Li ntawd xwb, ua tsaug koj lub sij hawm, mam sib ntsib dua, nyob zoo.